C1. Dabang dainang naksongone haanggi pinaribot neng maksud nama tubagas joron itu hataon akay anak kota nanay maka tidak kon haporsiaon naniuluhon ni pahralado ni huriata alani asa tatomu-tomu memanasida jong mahita diinganat tabi Jemaat hadirin sekalian, kami persilakan duduk. Huriani tuhata arilas nirohado sadarion di huriata di sadok portivion
Ima ari parningotan di hananai ni Tuhan Yesus Kristus tu banua gijang. Nungasun ulaon na, ima ulaon na sinuru ni amana tu ibana. Nunga di pasa tu ibana nasa huwaso di banua gijang dohot na di tanoon. Nuaing manaik maibana tu siamun ni debata amanai. Para dehon inganan tu akan porsia di ibana. Jala di bagasan sadarion patu paun ni huriat tado. Maka tidak kon ha porsiaon. Tu yana kon ni huriaon. Dung madohoti parsiajaran. Atong tapatibul ma ibana. Tuhan namar sangabi. Marid di ma hita. Nang managduho atu surgono ale Jesus Raja nami bodo ihutono nami opatogine latu surgo Surumatone sikatebone Ruwagasang rohanami marugihon ginami latu surgoe Marhite-hite goarni de bata ama. Dot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dot goarni tod di parbadia. Na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonodo di dok Tuhani. Bahenokku do sogot namonangi rap dohot au. Hudul di habang saki. Songon ahu namonangi. Jala hudul rap dohok damang di habang sanai. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ali Tuhan debata. Pargogo naso hatudusan. Saya pargogoi mahami makaporsiay anakmu nasasaday. Si Pangulo hami namanay tu surgo. Asahu parrohahon hami roha banua gijang. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Mari dimahita. O Jesus,
martangihon hamuma patik ni di bata di pesta parningotan ari hananai ni Tuhata Yesus Kristus sadarion ima natar surat di Hosea onom ayat 3 sonom madidok sai manada mahita sai ringgas mahita mangyahi para binotoan di Jahuba tudoson buha siang hari do sitong ni habibisarna jala sai narodo ibana songon udan tuhita songon udan nene na mamornohi tano ido sahana atong rak mangidugugu mahita tuadupan ni dibata lau mangulahon nau barto pati nai ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nau barto patik mi amin mari de mahita Tatapoti madu satta tuadupan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargugun na sohatu dosan sidop panasana adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami akan nahuula hami marhiti sian pangalasyon nami di patikmu ima marhiti sian tubuh-tubuh ni roha nami narwai nang sian pakatayon nami nasoture rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni roha nami nata masitutudo hona uhum hami ala ni dosa nami alai natar sol-sol bagi dohami nuaing ala ni asima roham dihami ali di batanami pardinggan basa jala para si roha doho ala ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saisesa madosa nami saluhutna jala suru matod di parbadia tu roha nami bi asa terbahen hami mangului ho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabi sahat hami Tuhan uluan na sora suda na pinar bagabagam dia kana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Adong do dihita situa ni malim na songoni, nahudul di siamun ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Di baheni tarbahen ibana do panguluhon ro di ujungna aka nasadok ro tu debata marhite-hite ibana na mangulu do ibana toktong asa ditangyakon na sida hasa ngapon ma di debata na digijang. Amen. Hudul mahamu marede mahita. Hata ni debata epistel di pesta hari hanana ni Tuhan Yesus Kristus sadarion. Tarsurat do di buku Heber bidu 12 ayat sada rodi ayat onom. Tapayutihu madirohata songonom madidok. Marbenge ni roha di paraloan. Di baheni nang hitape ala nasay torop ni sitidangi humalia kita tapayakoma nasa napasoraton rodi dosa na girgir makaliangi jala marbengi ni roha mahita marlojong tu bagasan paraloan nasoson di jolota tabereng maiduk ni hapor siauni jala na paujekosa ima Jesus na manauton parsilangoni sikap nilas ni roha tohap naihian so dietong ihailaon gabi hudul disiamun ni habangsa ni debata paingot-ingot hamuma ibana napa taut-tauton paraloan sisongoni dopak ibana sian aka si pardusa asa unang marnaluca hamu unang madate todimuna dangadong dope pola tiris mudar-muda laho mangalo di parukilon maraloho dosai nungalupa hamu di pangapulon na hinatahonon na tuhamu ala anak hamu ainin na do ali anaha unang tuis roham di pangajarion ni Tuhani jala unang homadele jupa di picako ay diajar Tuhani do na hinaholongan ni rohana jala dilitsingi do ganup anak na ji nakonna ido sahana martua do akana tumangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amen. Marede mahita.
Taha tidak koma hapor siautai songon nahina tidak koni dongata sahapor siaun disadok portibion rapma hita madok au porsea di dibata jahuba ido ama parguguna sohatu dusan natu mo palangi doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni dibata jahuba nasa sadai imana tinubuo ni si Maria na gabi-gabian siya to di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na birnit di panguman ni si Latus na mati tarpajal luibana di hao pinor silang na tua tubano turudung di tanom na mula mangulu di ari patuluhon na manai tu surgo laudul tu siamun ni debata jahuba amanai parguguna sohatu dosani disimai bana paema mula sogu tutanoon manguhumi halak na mangulu do namate au porsea di tot di parbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia doho di hasesaan ni dosa doho dahatai na mandok mula mangulu sogu daging ni halak nong mate doho dihanguluan nasora sudah. Amin. Kudul mahamu. Hurian itu hata tabegema sunggul-sunggul di bagasan parpungwata sadarion. Na perjulu ia guarni parpunguan parminggota sadarion ima parningotan di pesta ari hananaik ni Tuhata Yesus Kristus tu banua gijang alani di pamasa huriat tado 2 hari parmingguan umum imana sugut pukul 8 jala napaduahon pukul 10 di Tikion napaduahon di bagasan pesta ari hanana ni Tuhan Yesus Kristus di Tikion
Pautu pau ni huriat tado ima makatidakon hapor siaw lepas sidi manang malua tu walu puluh dua halak anak dohok buru ni huriatta naung madohoti hate hisasi manang parguru maluaon saliling urang lobi sataon di huriaon laos anon pamasauma di bagasan parmingguonon marulaun na badia na parjulu sahali ma tunasida na makatidakon haporsiaon di bagasa tikion jalahita pe na masihol mangido ulaon na badiai na patuluhon di minggu sadarion papungu peliat duhita ima tuhatopan pelian na marboho si pasahaton ni huria tu ulaon pengmas hakabibi papungota menon sipul jamita jala dihudulan mahita anon pasahaton peliani songonima sunggul-sunggul dihita saluhu na nuaing tauduti ma marede mahita laos tapasa ma pelian sadaa dohot sadabi Tony
Damini di batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohut pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhna Trupuk jamita di pestata sadarion pesta parningotan ari hananaik ni Tuhatta Yesus Kristus. Tersurat di Yohanes bidu onom ayat ono puluh satu ayat ono puluh tulu sono madidok disi asa torok masih anak kasisianna nau bigi sama dok hatana kasar doi isi pa bigi-bigi alai di boto Yesus ma di bagasar rohana naung mermungut-mungut tak kasisianna siala hatai jadi didok matu nasida tungalani ido hamu tergasip behana ma anggo idau muna anak ni jolmai manaik tu inganan nahian tod di ido panguluhon dang marguna anggo dagingi akkahata nauku hata hot tuhamu tod di doi dohot hanguluan ido sahana dia mau kana hina holongat di bagasan goreng Tuhatta Yesus Kristus ari hana naik nataingot sadarion adong marang napiga pangatusion na dihita na parjulu sada pokok panidangion ni haporsiaon ni hala Kristen do ari hana naik nama naik tuban wagitjang alani ido hana naik na tuban wagitjang
naneng dohononna dang marharoroa siat tano oni bana alai marharoroan sian banua gijang do. Dia bukan berasal dari dunia ini, tapi berasal dari surga. Agape seorang ibana siat Maria alai marharoroan siat todi ido ibana marharoroa siat di bata jala mula kibana muse tu haroroan na muse tu haroran na hian ima tu di bata amai. Napadua kon Jesus nang mulak tu banua gijang hudul di siamun di bata amai mangodihon akana porsea. Mangodihon akana porsea. Dia duduk bersama-sama dengan Allah Bapa karena memang dia satu hakikat dengan Allah Bapa. Napatuluhon Jesus nang marhabangsa di banua gijang ibana do ulu ni huriai jala pamatang na do huriai. Kita adalah tubuh Kristus, gereja adalah tubuh Kristus. Alani ido alai bana do ulu ni huriai ikon uduk do huriai tu ibana. Hana naik ni tuata Jesus Kristus tu banua gijang domu muse tu amana neng patuduhon karena dia satu hakikat dengan Allah Bapa. Naik patudonna dia adalah Tuhan. Alani hana naik ni tuata Jesus Kristus tu banua gijak patuduhon bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan. Nasotar sirang siad debata amai. Alani do dihamok kana hina holongan ido kesimpulan ni pakubasion ni Yesus. Jala ido kesimpulan ni hana naik ni tuata Yesus Kristus bahwa dia adalah Tuhan. Jala daktar sirang ibana siapa matangna, daktar sirang ibana sian huriai. Aga penang manaik ibana tu banua gijang alai huria songo pamatang ni Kristus harus senantiasa merajut hubungan dengan kepala gereja itu sendiri, dengan Yesus Kristus itu sendiri. Dia mau kana hina holongat di bagasan kuarin tuata Yesus Kristus. Di bagasan turpukon di do Yesus bohana ma molo iya daw muna anak ni jolmai manaik tu inganan nahian. Rupa-rupanya di akhir manang nadina nang manaik tuata Yesus tu banua gijang ada persoalan dinatorop di hati hai. Ditiki di patorang Yesus au do roti hangoluan au do hangoluan hidung di patorang ibana. Dungiro mana toropi didok ma hatana kasar doi ise pa bigi-bigi. Selnai ditiki di patorang Yesus bahwa dia adalah kehidupan au do roti hangoluan alai si akana torok madok hatana kasar doi ise pa bigi-bigi. Dungiro masih siani di boto Yesus masih siani nang marmungut dungi do Yesus ma tungalani ido hamu tergasip bohama idau muna anak ni jolmai manaik tu banua gijang adong manak pigahal berengot tasat turpuki na parjolo nang penang di ujung ni pakubasion ni Yesus nang manaik ibana tu banua gijang nang ditaluhon ibana hamatian adong do pena soporsea tidak percaya bahwa hidup yang ditawarkan oleh Yesus adalah nyata. Dak porsia nasida di parsauran narap do Yesus na saya laon, dak porsia nasida di namangan nasida merhite-hite Yesus, dak porsia nasida na pinamalum ni Yesus akan marsahit. Ido nasida hatana kasar tuh, isi pa bigi-bigi. Barangkali di tengah-tengah mereka di komunitas nihalak na Porsea ada ketidakpercayaan bahwa hidup yang ditawarkan oleh Yesus adalah nyata. Dak Porsea di hanguluan
na pinasaha ni Yesus. Barangkali saudara-saudara ada yang berpikir bahwa kita atau bahwa Anda bukanlah seseorang yang dikasihi Yesus. Ya memang Tuhan mengasihi dunia ini, tetapi itu untuk orang lain, bukan kepada saya, bukan kepada kita, bukan kepada Anda. Dihaholongi debatado portibion, pola disiahoni bana dirina, ala ni holong na tu portibion, alai dak tuau, tapi itu bagi orang lain. Alani do hana naik ni Yesus tu banua gijang mangodihon halak na porsea. Tanda kutip holak halak na porsea do. Dang dohot halak na so porsea. Barangkali saudara-saudara da kanatorop na si madok hatana kasar doi isi pa bege-bege. Mereka tidak mengakui, mereka tidak menerima bahwa hidup yang ditawarkan oleh Yesus adalah hidup yang nyata. Gimana perjulu? Napadua kon dipicang Yesus do sisianna, dipaingo Yesus do akana porsea. Tungalani imahamu tergasip, tungalani imahamu tergasip. Ini Yesus tidak mempersoalkan orang yang tidak menerima dia, tapi Yesus menguatkan orang yang menerima dia asa unak tergasip. Tungalani imahamu tergasip. Dia mau kana hinaholongat di bagasan kuan itu atta Yesus Kristus. Gari di bereng nasida dope anak ni zolmai. Ngadak porsea nasida. Alani do Yesus behana ma anggui do muna anak ni jolmai manaik tu inganan nahian. Sedangkan melihat saja tidak percaya, apalagi tidak melihat lagi. Tungbohana ma molodang di berek kamu be, tungbohana ma molodung manaik anak ni jolmai tu inganan nahian. Alani tungalani mahmu tergasip. Saudara-saudara, Yesus katakan halak na porsea tu ibana dak tergasip di hubungan na tu debata, di hubungan na tu Yesusi. Dang gabe batu sandungan na sida. Ya, bamolo memang adong na songoni, molodong na so porsea, molodong na ragu, di haluan na pinasaha ni debata. Ali Yesus madok unak tergasip pamu. Tungalani mahmu tergasip. Maka saudara-saudara, bagi sebagian orang dia katakan hubungan nyata itu adalah cerita belaka, hubungan nyata itu adalah isapan jempol, keintiman, pengasuhan, pemeliharaan. Apakah itu hanya sebatas khutbah-khutbah belaka? Pola tabu-tabu bigi udui. Alanido Yesus madokon ikonadong do hubungan, ikonadong do parsaoran antara ni halak na porsea do Yesus Kristus ulu ni huriai. Ketika Yesus Kristus kepala daripada gereja itu, alak na porsea ima pamatangna. Alani konadong do parsaoran ni halak na porsea tu Yesus Kristus. Maka saudara-saudara, kembali mulak majuita tu si Judas. Sebenarnya pengkhianatan Judas itu bukan persoalan uang 30 perak. Pengkhianatan Judas kepada Yesus sebenarnya bermula dari penolakan hubungan Judas kepada Yesus. Sebenarnya pengkhianatan Judas kepada Yesus bermula dari penolakan Judas kepada Yesus. Ayolah di patorang Yesus adong do siat tonga-tonga muna matjehonao itu keluar do si Judas.
Judas langsung memutus hubungannya dengan Yesus. Alanido dihamok karena hinaholongat di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Merhite-hite hana naik ni Tuhatta Yesus tu banua gidjang. Na perjolo dia menjadi kepala bagi gereja, dan gereja adalah tubuh. Alani hubungan ni ulu dohot pamatangna senantiasa terajut dengan baik. Dengan persaoran ni Yesus dohot kita. Na kedua kon Yesus mewanti-wanti asa unak tergasip. Unak tergasip di haporseaw. Molo adok pe na menolak, molo adok pe na meragukan. Alai unak tergasip dalam hubungan kepada Allah. Kenaikan Yesus tidak meninggalkan, tapi kenaikan Yesus merajut hubungan. Hidupan na idok dia tului tod di ido na panguluhon dang marguna anggo dagingi akkahata na kuhata hot tuhamu tod di doi dohot hangoluan tod di ido na panguluhon. Selnai Yesus tidak meninggalkan, Allah tidak meninggalkan. Alai Yesus merajut hubungan sorga dengan dunia. Yesus merajut hubungan Allah dengan tubuh itu sendiri. Dan kita adalah tubuh Kristus. Dia mau kana hinaholongat di bagasan gorin Tuhatta Yesus Kristus. Laos tapa apit do ulau tasadarion. Ima tu nama ketidakkon haporseaon. Tu 22 halak yang anak kota. Naung marsiajar nasailaon. Rikok dora para taratauta. Apakah arti sidi itu? Ahadu lapatan nih nama ketidakko kaporseaon. Satu orang dulu dari peserta pria ini, apa arti sidi? Coba satu orang dulu. Apa artinya menyaksikan iman atau sidi? Mana? Apa artinya? Apa artinya menyaksikan iman itu? Ya doh, neng makope, nang kope kan ade. Apa artinya? Yang dari perempuan dulu. Apa artinya menyaksikan iman itu? Hah? Apa arti menyaksikan iman? Oke. Na sigad dorana sida mardoko na lado sakudulat tu jolo daktar bigi. Na perjolo adorak sohupat orang lapatan ni makatidak ko kaporseaon. Na neng dohonok kutu hita saluhu na. Sudi na sa ulaon naung tapukka marhite-hite parmingguon. Sian gereja molodung mulak kita tu bagas tabi. Laho mensyukuri makalacon sudi ulau ni dak pola tapatu pabe ibadah di bagas tabe ibadah nasang gerejaima duk sahat kita di bagas tabe ala kesinambungan ni ulau sang gereja do ulau na di bagasi kita tidak patu pahon kebaktian lagi alai langsung ma molo arong do adat molo namangat do mangan langsung mak karena itu bagian daripada pelayanan siang gereja. Biar roh aku songonon ya roh songonon nak kamang do tak kainang upas-upas suma sepasang muda-mudi yang menikah perkawinan di sada gereja dungi sang gereja resepsi mak tu sada hotel di Batamor di sada hotel dungi di sada hotel di Patupa muse ibadah jala perjamitana diambil bukan dari denominasi HKBP
tapi sian denominasi gereja yang lain yang berbeda dogma dengan gereja HKBP. Hadir do audisi di ibadai gabe uleleng na marjamita sebelum mangani daripada ibadah siang gereja. Dan dogma atau ajaran tentang pernikahan berbeda siang konseling na di gereja doho na di hoteli. Alani ko jamot tonot tado. Alani ko takas do atusan ahado makatidakkon hapor siauni. Jadi kamang doho takainang adong mang napiga ulaon natapuk kasian gereja padidion na badia. Makatidakkon hapor siaw. Pamasu-masu perbagason. Molo sadari naido ulaoni ibadah nasang gereja ima ibadah ta. Mari kita syukuri mungkin dengan makan bersama, mungkin dengan madok hata di bagas tabi. Molo dibuta, molo pamasu-masu perbagason, olah siduk sang gereja, duk sahat tu jabu, dang dipatupa bi ibadah di jabu. Alai Roma akka pengituai nang akka na tua-tua, dijoppu ma dipanak kok mana sida tu bagas, dungi dijoppu ma perbuepir. Asa hot di ibana pasu-pasu naung jinalona sian furiai itu jope bamolo neng joppu tomun no perbuepur to kaya nak komono ba joppu tamo alenggo ibadah ta ibadah nasang gereja umma saha tu si na paduaon ado lapatan ni makatidak ko kaporsiaw ni akamang do hotak kainang jok dodak taat tusi ujungna molo madokata hita tuna makatidak ko kaporsiaon gawe saya tahu ma selama ini yang menanggung dosamu adalah bapak dan mamamu. Sejak hari ini yang menanggung dosamu kau sendiri. Akamang do takai nang danga do kubungan ni itu menanggung dosa. Apa itu makatidak kon haporsiaon? Uju tabuan nasida nazolo lau tardidi ala poso-poso do penasida ala dang boy do penasida maka tidak kon haporsiaonna ala halak na porsia di kot tardidi. Karena baptisan itu adalah persoalan hidup baru, karena baptisan itu adalah persoalan pewaris kerajaan Allah. Asa humatop nasida perjabber di harajaun ni di bata tabuan matardidi. Atong dak porsia do pe aidang bodo pe di hati dak ko kaporsiaonna molo haporsiaonna dihakungi natoras nama bahasa Batak dihakungi natorasna hati Indonesia iman kepercayaan mereka dijamini oleh orang tua hami mamakati dak ko kaporsiaonna ai haporsiaonnami haporsiaonna doi iro ditikipat di dion alani isa darion mereka lepas dari penjaminan itu jok do meluai na meluai sedia mereka lepas dari penjaminan itu maka berbahagialah orang tua yang dulu 15 tahun yang lalu 14 tahun yang lalu 16 tahun yang lalu membuat dana hopos-hopos itu gereja tardidi sederiot dibereng nasida dope meluas sian penjaminan meluas siap pakakungion ni haporsiaon ni natoras lepas dari penjaminan alani ido akamang doho takai nang buah sidang doho na makatidakkon naso makatidakko kaporsiaon dope marulaun na badia ala memang dang boy dope nasida makatidakko kaporsiaon haporsiaon ni natoras na dope di nasida alani do uju marulon nabadia natorasna doho do itu ya nakonna na dihakungi ibana na dijamin ni ibana haporsiauna sadariom malua mapakakungyoni dungi sadariom banasida parzolo majalo ulaon nabadia atong molo dibere kamuan non zong iana komuna di jolo doko kamu ma di bagasar rohamuna huhakungi do haporsiamu nasai laon saihot ma haporsiamu sahat rodi saliling nililingna itu yang kita anut saudara-saudara teologi penjaminan iman sediai ai sorok tarsurati ai tarsurat Yesus tardidi
di tiki magudang do ibana ni nadongan. Memang molo jinahadang adong penjaminan iman. Ale di tiki marjamida si Petrus tu si Cornelius. Sahalak leknan sian Italia. Duk persea si Cornelius. Neng di si Petrus ma si Cornelius. Dungi di si Cornelius ma unak kolanau melua alai doho ma saisi ni bagatsu. Dungi di si Petrus ma atong jamini ma haporseaon ni saisi ni bagasmu. Asa melua saisi ni bagasmi. Aido makatidakon haporseaon. Karena itu anak-anak kami, selama ini berapa tahun umurmu, kepercayaanmu itu dijamini oleh ayah dan ibumu, dijamini oleh orang tuamu. Hari ini kamu menyaksikan imanmu sendiri, lepas dari penjaminan orang tua itu. Karena itu, yang pertama ucapkan terima kasih kepada ayah dan ibumu yang menjamini imanmu, yang mengajarkan engkau tentang Tuhan. Ucapkan terima kasih. Yang kedua, berbuat baik dan berbakti kepada orang tuamu. Bukan hanya menjamini imanmu, tapi membesarkan engkau, mangalihoko mangan, pagudak koko. Ucapkan terima kasih. Yang ketiga, belajarlah bahwa orang tuamu tidak pernah berhutang kepada engkau. Tidak pernah berhutang, tapi anak yang senantiasa berhutang kepada orang tua. 5 menit naik maju ate, manang napi 2 menit naik. Memang gajang duhitan non, marulon na badia dope, lay tau sao patah selesai honon non sampai tongasada. Adong do, ada pernah seorang anak, lalu anak ini berbahagia karena memiliki orang tua yang terberkati. Memiliki orang tua yang agak kaya sedikit lah. Dan keluarga ini memiliki seorang asisten rumah tangga atau seorang pembantu. Lalu si anak ini mengamati di bareng gimana, bapak sama mama ini baik kali sama pembantu. Kalau datang dikasih makan, kalau kecapean jangan kecapean, di istirahat. Kalau mau pulang dikasih makanan atau dikasih tips. Lalu dia berpikir seperti ini, loh, saya kan anaknya, kenapa sama saya enggak sebaik sama asisten rumah tangga tadi? Kenapa sama saya enggak sebaik? Jika bi mangiburu ibana, dungi dok ibana mak bi baik kali mamaku sama bapakku samamu. Ya. Lalu bibinya enggak menghiraukan. Tapi adong dok kari joni mana di pasah orang tua na? Dia mungkin nyiram bunga, dia mungkin kasih ternaknya makan, dia mungkin sapu rumah, sapu teras dan lain sebagainya. Dan itu dia kerjakan, atau jaga adik. Lalu karena pangiburon tadi, dungi dipanggil mana batu inung na, ibane mana surat, ma baik kali mama sama pembantu kita, ini sama aku mama nggak pernah kasih uang, sama pembantu kamu kasih tips. Karena itu nemana motong na berjulu, gajiku menyiram bunga sekian, gajiku menjaga adik sekian, gajiku kasih kucing makan sekian. Di mana magaji natok sudah sekian. Lalu dia taruh di meja makan. Lalu ibunya pagi-pagi membaca suratnya tadi. Sekian. Manang na 100.000, manang na dia, merang pala binoto, manang na juta. Lalu mamanya membaca, dia intip dari kamar. Mamanya mulai menangis. Lalu dia bilang, yes, mama sudah menangis, yes. Lalu mamanya ngambil pulpen lagi. Nak, kamu bukan pembantu atau asisten rumah tangga. Nah, kamu bukan orang lain. Kamu adalah darah dagingku sendiri. Darahku sendiri. Yang pertama,
Ketika kamu lahir, mama harus operasi dan menumpahkan darah sekian liter. 1 liter darah sekian. Ketika kamu lahir, kamu kurang sehat fisikmu dan kamu harus diinapkan di rumah sakit selama 3 bulan. Biayanya sekian. Lalu ketika kamu mulai bertumbuh, susumu sekian per minggu. Selama ini umurmu sudah 10 tahun. Dia lihunina tetong per minggu 10 tahun sekian. Lalu setelah ibu itu menulis semuanya di total sekian ratus juta biaya sudah. Yang dia minta tadi sekian ratus ribu, biaya itu sekian ratus juta yang akan mama minta dari kamu. Lalu dia buat di belakang, di bawahnya semua. Tapi itu semuanya lunas. Dia taruh di meja itu. Lalu anaknya membaca, dihitung. Dia mulai menangis. Kalimat terakhir, lunas. Kenapa saya katakan seperti itu? Hargai orang tuamu. Imanmu dijamini orang tuamu. Hidupmu dipenuhi orang tuamu. Masa depanmu dipikirkan oleh orang tuamu. Karena itu melalui acara menyaksikan iman ini, hargai ibu dan bapamu. Saya mau katakan, jangan pernah melawan sama orang tua. Jangan pernah melawan sama orang tua. Memang pertumbuhan kalian, pertumbuhan mental kalian masih remaja, masih mau mandiri, ya, masih dalam pembentukan diri sendiri. Tapi ingatlah hari ini, imanmu itu dipikirkan oleh orang tuamu dan dizamini oleh orang tuamu. Alanya nang berengota, ngolu perdagingommu, apa yang kau butuhkan dalam pertumbuhan hidupmu dipikirkan oleh orang tuamu, dan hidup ke surga kelak ke masa yang akan datang telah dizamini oleh orang tuamu. Amin. Mauliati Tuhan didenggan di basam, manai kotubon wagijang, dada manadikok kami, alai manai kotubon wagijang, laho mangodiho kami, manai kotubon wagijang pasikopon ulaum wali Tuhan, alani i, hodo ulu dihami, jalahami do pamatangmu, sayunang mahar-har parsauran nami sakko, seliling dihangulonod do pehami, suru todip perbadiai, laho mangodiho kami. Amin. Tapasaha mapiliata marede mahita. Sale
ikodohi damakatidakon Jesus Kristus partobusin asal tutorong na naolong majamon nasitongi majamon nasitongi ay nang bicar dohati urong nung asal punangolongi uwaso ni Kristus kontonto sa leleng-leleng nai ikodobo ano tabarita tuinganan na holomi imarulong ng asintongan dami na manungtongi dami na manungtongi ay napicar dohati uron nung asal muna holomi uwaso ni Kristus otong-tong sa leleng-leleng nai Jesus Kristus partobusin asa tumorok na nahulog majamon nasintongi majamon nasintongi ay nakitar mo hati urong nung asal mo na ulongin uwaso ni Kristus otong sa leleng-leleng tabaradi marohatta tu acara makatidakon haporseaon marede mahita sian nomor 140 sia ayat sada.
hite guar ni debata ama anak dohot di perbadia. Amin. Hamu alia kanatoras ni danakon di ida hamu anak komuna haholongan ni rohamuna jongjong dison. Tamaju mulu madok mauliati hamu sadariot tu debata ala ni sudia sini rohana nasai laon. Ai di pangulu do nasida rasi rasan waeng jala sanga di boto nasida hata ni debata dohot dalat Tuhan uluan. Alai tamado ingotom muna sadarion akka pabahenam muna tu akkayana komunaon aidang dilehod debata akka danakot tuhamu asa adong donga muna mangulau-ulau sabing alai asa ditogu jala asa dia jari hamudo na sida mangihutton hata ni debata ido ubahen na dilehon ditangya ko kamudo ganupari anak komunaon na sa laon asonang mago na sida molo dihilala hamunuaing hurang ni pabahenam muna taringot tu akayanak komunaon tamauduk kamu tu debata manopoti salamuna atong martangiang mahita ali debata amanami amani nasatar guar ama di banua gijang dohok di tanoon setangiho matangiang namio jakkom maakada dana kong gabi anak kommo asima roham lehom mato di perbadiai turuhana sida asa gabi sisiammu nasida rodi saleleng nileleng na molo tung nahurak pabahenan namin na say laut tu nasida say sesamay say unang matargasip nasida jala unang luas mago manangises yan nasida binahen ni pangalahon nami asima roham sahat tutangamu manasida marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul manatoras hamuna akada danak na hinaholongan ni debata na jongjong do hamuna yang dijolo ni debata nama merek torus tu bagasar rohamuna dohot dijolo ni huriaon nunga diboto hamu lomo dohot sogo ni roha ni debata daktar bahe kamu be masih dalia sogot diari paruhumani molo ingot rohamuna dia kaari ni ngulumuna nok salpui tamama dok mauliati hamu tu debata ala ni sudia sini rohana jala molo diingot tamuna akapa bahenam muna nasoture ima neyang dohot langgus ni rohamuna tunatoras muna rodi saluhut dosa muna tamamar sabbe hamu sadariom marningoti buak kamu may luhuna tu Tuhan Yesus asa disesay lani mudarna nause humok ko perdosa na manopoti dosana alai paubahamu marohamuna huhut pukkahamu maparangin ay baru olak ni sadarion asa dalana muna dalan nagogoti na marhapatiat Tuhan uluan sisa leleng ni leleng na atau ngalusi hamu mana husukut tonot Tuhamu di jolo ni debata dohot di jolo ni akadongan na pungu dison di parhatutu roham dohata ni debata na ginuruhom mu na say laon holanido dala Tuhan uluan ni olo dohosian nasa roham tumudal hot salu dosa jalaolo doho tujulanom mangihutok kata ni dibata rodi hasusuda ni bohalmu olo doho makanguluhon haporsiaon nasitongi nahina tidakon ni huria Kristen Protestan songon natar surat di padan narobi doho di padan na baru atong namar padat doha munuaing doho debata nabadiai di jolo ni huriaon tungunang ose hamui sai burjuma hamu mangingot salut nai asalam hot hapor siaw muna martangiang mahita alia manami jala debata nami suruh matot di perbadia turohan nami be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus hulehok kami marohan nami baheningan namu ola nurudi saleleng nileleng na surat tot jala sahabi matusi sudena ukului hami saya paujung maulaw na pinuk kami di bagasar rohan nami ramoti mahami sudena unak tuha magwa sogot manangises ya kamion togu jala iring-iring mahami ganopari asa sahat tami tuha nguluan nasora suda marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hati dako kamu majolo hapor siamuna.
Tuat buano turu dong ditanam. Au Porsea. Udul Mahamuna. Maridi Mahita San nomor 150 ayat sada. Los Roma 22 halat 70. Dangau na muna au uleho iriko tutuhani rajaku sibokokano ai di barasan Jesus diinya lewatamu napasonang kono. Hata si Paingot di si Elizabeth Krishna Uli Dongoran. Siapa menaruh belas kasihan kepada orang yang lemah, memiutangi Tuhan yang akan membalas perbuatannya itu. Amsal 19 ayat 9. Parangehon mahatani di batana ginuromi aido hanguduamu. Hata si Paingot di si Nefrida Boru Manulang. Hendaklah perkataan Kristus diam dengan segala kekayaannya di antara kamu, sehingga kamu dengan segala hikmat mengajar dan menegur seorang akan yang lain, dan sambil menyanyikan mazmur dan puji-pujian dan nyanyian rohani, kamu mengucap syukur kepada Allah di dalam hatimu. Kolose 3 ayat 16. Hayatilah akan firman Allah yang kau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Jalom pasu-pasu setiap bata amat tado siya na Tuhan Yesus Kristus do siya to di dia. Hata si Paingot di si Desi Elfrida Marpaung. Di dalam dia kita beroleh keberanian dalam jalan masuk kepada Allah dengan penuh kepercayaan oleh iman kita kepadanya. Efesus 3 ayat 12. Parangehon mahatani di batana ginuromi aido hanguluam. Hata si Paingot di si Reka Sri Julianti Tambunan. Bagi dialah yang dapat melakukan jauh lebih baik daripada yang kita doakan atau pikirkan, seperti yang ternyata dari kuasa yang bekerja di dalam kita. Bagi dialah kemuliaan di dalam jemaat dan di dalam Yesus Kristus turun-temurun sampai selama-lamanya. Amin. Efesus 3 ayat 20 sampai 21. Parangeon mahatani di batana ginuromi aido hanguluamu. Amin. Hata si Paingot di si Delima Florencia Simbolon Tinambunan. Sebab untuk itulah kamu dipanggil, karena Kristus pun telah menderita untuk kamu dan telah meninggalkan teladan bagimu supaya kamu mengikuti jejaknya. 1 Petrus 2 ayat 21. Hata si Paingot di si Iren Celestial Purba. Karena Tuhanlah yang memberikan hikmat, dari mulutnya datang pengetahuan dan kepandaian. Amsal 2 ayat 6.
Parangihon mahata na ginurumi ay ido hanguluammu. Amin. Hata si paingo di sisindi Olivia si lelahi, alangkah limpahnya kebaikanmu yang telah kau simpan bagi orang yang takut akan engkau, yang telah kau lakukan bagi orang yang berlindung padamu di hadapan manusia. Matius 5 ayat 6. Hata si pengok di si Franita Sarla Dewi Rut Pasaribu, Tuhan adalah kekuatanku dan perisaiku, kepadanya hatiku percaya. Aku tertolong, sebab itu beria-ria hatiku, dan dengan nyanyianku aku bersyukur kepadanya. Mazmur 28 ayat 7. Hata si paingot di si Laura Gracia Sari Manik, akuilah dia di dalam segala lakumu, maka ia akan meluruskan jalanmu. Amsal 3 ayat 6. Hata si paingot di si Naomi Eunike Polgajan Hutauruk, berbahagialah orang yang suci hatinya, karena mereka akan melihat Allah. Matius 5 ayat 8. Hata si pengok di si Karolin Rahayun Saragih, Tuhan itu baik kepada semua orang dan penuh rahmat terhadap segala yang dijanjikannya. Mazmur 145 ayat 9. Hata si pengok di si Daila Cita Amanda Siagian, hai anakku, janganlah engkau menolak didikan dan janganlah engkau bosan akan peringatannya. Amsal 3 ayat 11. Hata si paingot di si Elizabeth Maranatha Boru Situmorang, aku tidak akan mati tetapi hidup dan aku akan menceritakan perbuatan-perbuatan Tuhan. Mazmur 118 ayat 17. Hata si paingot di si Rani Rohayati Sitinjak, hai anakku, berikanlah hatimu kepadaku, biarlah matamu senang dengan jalan-jalanku. Amsal 23 ayat 26. Hata si paingot di si Saskia Dea Astrina Sitomeang, tetapi buah roh ialah kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan. Galatia 5 ayat 22. Hata si pengok di si Libertin Dwi Sartika Jaya, janganlah takut kepada kejutan yang tiba-tiba atau kepada kebinasaan orang fasik bila itu datang, karena Tuhanlah yang akan menjadi sandaranmu dan akan menghindarkan kakimu dari jerat. Amsal 3 ayat 25 hingga 26. Hata si paingot di si Kezia Sere Olivia Hasibuan, jagalah aku, ya Allah, sebab padamu aku berlindung. Mazmur 16 ayat 1. Hata si paingot di si Sanesa Nauli si Hombing, bagi dialah yang dapat melakukan jauh lebih banyak daripada yang kita doakan atau pikirkan, seperti yang ternyata dari kuasa yang bekerja di dalam kita. Efesus 3 ayat 20. Hata si paingot di si Arta Kristin Meluria Manalu, mintalah maka akan diberikan kepadamu, carilah maka kamu akan mendapat, ketoklah maka pintu akan dibukakan bagimu. Matius 7 ayat 7. Hata si pengok di si Febi Yolanda Manurung, berbahagialah orang yang membawa damai,
karena mereka akan disebut anak-anak Allah. Matius 5 ayat 9. Hata si pengok di si Agni Nehemia Siregar. Jadi berdirilah tegap, berikat pinggangkan kebenaran dan berbaju zirahkan keadilan. Kakimu berkasutkan kerelaan untuk memberitakan Injil damai sejahtera. Efesus 6 ayat 15 hingga 16. Hata si pengok di si Geinah Kari Nauli Manulang. Tetapi apabila engkau mengadakan perjamuan, undanglah orang-orang miskin, orang-orang cacat, orang-orang lumpuh, dan orang-orang buta, dan engkau akan berbahagia, karena mereka tidak mempunyai apa-apa untuk membalasnya kepadamu, sebab engkau akan mendapat balasnya pada hari kebangkitan orang-orang benar. Lukas 14 ayat 13 sampai 14. Hata si pengok di si Elfrida si Hombing. Akulah Tuhan dan tidak ada juru selamat selain daripadaku. Yesaya 43 ayat 11. Hata si pengok di si Reinata Onedari kasih. Janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apapun juga, tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Filipi 4 ayat 6. Hata si pengok di si Valencia La Lonika Tamba. Ia menyediakan pertolongan bagi orang yang jujur, menjadi perisai bagi orang yang tidak bercela lakunya. Amsal 2 ayat 7. Hata si pengok di si Felicia Jelita Tamba. Perhatikanlah supaya jangan ada orang yang membalas jahat dengan jahat, tetapi usahakanlah senantiasa yang baik terhadap kamu masing-masing dan terhadap semua orang. 1 Tesalonika 5 ayat 15. Hata si pengok di si Grace Patricia si Matupang. Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan dengan segenap jiwamu dan dengan segenap kekuatanmu. Ulangan 6 ayat 5. Hata si pengok di si Krisia Gavrilawira Pancaitan. Berusahalah hidup damai dengan semua orang dan kejarlah kekudusan, sebab tanpa kekudusan tidak seorang pun akan melihat Tuhan. Ibrani 12 ayat 14. Hata si pengok di si Cecilia Angelica Ratu Valentin Sibagariang. Marilah kepadaku semua yang letih lesu dan berbeban berat, aku akan memberi kelegaan kepadamu. Matius 11 ayat 28. Hata si pengok di si Sola Fide Putri Sion Hutauruk. Memang ibadah itu kalau disertai rasa cukup memberi keuntungan besar. 1 Timotius 6 ayat 6. Hata si pengok di si Grace Felicia Manurung. Hendaklah kata-katamu senantiasa penuh kasih, jangan hambar, sehingga kamu tahu bagaimana kamu harus memberi jawab kepada setiap orang. Kolose 4 ayat 6. Hirim. Hata si pengok di si Hirim Maria Dito Siagian. Demikianlah kamu harus berpegang pada ketetapanku dan melakukannya. Akulah Tuhan yang menguduskan kamu. Imamat 20 ayat 8.
Jalo hamu mapasu-pasu siya di bata amatta. Hata si paingot di si Ruth Francisca Hasibuan. Hal itu tidak berarti bahwa ada orang yang telah melihat Bapa. Hanya Dia yang datang dari Allah. Dialah yang telah melihat Bapa. Yohanes 6 ayat 47. Hata si paingot di si talenta Graciela Sitinjak. Sebab itu janganlah kamu melepaskan kepercayaanmu, karena besar upah yang menaatinya. Ibrani 10 ayat 35. Hata si paingot di si Angelina Wahyuni Selva Tambunan. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu, dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. Amsal 3 ayat 5. Hata si paingot di si Sara Revina Utagalung. Segala sesuatu yang kamu hendaki supaya orang perbuat kepadamu, perbuatlah demikian juga kepada mereka. Itulah isi seluruh hukum Taurat dan kitab para nabi. Matius 7 ayat 12. Hata si paingot di si Yuli Royanti Siregar. Berserulah kepadaku pada waktu kesesakan. Aku akan meluputkan engkau, dan engkau akan memuliakan aku. Mazmur 50 ayat 15. Amin. Jalo mapasu-pasu siya di bata amatta dot siya anak na Tuhan Yesus Kristus dot siya tod di purba. Hata si paingot di si Farel Haikal Faiz si Matupang. Tangan yang lamban membuat miskin, tetapi tangan orang rajin menjadikan kaya. Amsal 10 ayat 4. Hata si paingot di si Luis Vigo Daniel Lumban Gaol. Permulaan hikmat ialah perolehlah hikmat, dan dengan segala yang kau peroleh, perolehlah pengertian. Amsal 4 ayat 7. Hata si paingot di si Wendy Hasonangan Sinaga. Segala sesuatu yang kamu kehendaki supaya orang perbuat kepadamu, perbuatlah demikian juga kepada mereka. Itulah isi seluruh hukum Taurat dan kitab para nabi. Matius 7 ayat 12. Hata si paingot di si Sabam Alfonso Manurung. Jadikanlah hatiku tahir ya Allah, dan perbaharuilah batinku dengan roh yang teguh. Mazmur 51 ayat 12. Juanda. Hata si paingot di si Juanda Mardino Lumban Tobing. Oh, alangkah dalamnya kekayaan, hikmat dan pengetahuan Allah. Sungguh tak terselidiki keputusan-keputusannya, dan sungguh tak terselami jalan-jalannya. Roma 11 ayat 33. Hata si paingot di si Todo Kristanto Pangamudi Simanjutak. Dan akhirnya hendaklah kamu semua seia sekata, seperasaan, mengasihi saudara-saudara, penyayang dan rendah hati. 1 Petrus 3 ayat 8. Jalo hamu mapasu-pasu siya di bata amatta dot siya anak na Tuhan Yesus Kristus dot siya tod di purbadia. Sai di dongani mahamu maralohon na sa najad. Jala di pargugoy mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Alexander Pratama Simbolon. Karena itu rendahkanlah dirimu di bawah tangan Tuhan yang kuat,
supaya kamu ditinggikannya pada waktunya. 1 Petrus 5 ayat 6. Jonathan. Hata si paingo di si Jonathan Arturo Yito si tinjak. Janganlah engkau lupa memperkatakan kitab Taurat ini, tetapi renungkanlah itu siang dan malam, supaya engkau bertindak hati-hati sesuai dengan segala yang tertulis di dalamnya, sebab dengan demikian perjalananmu akan berhasil dan engkau akan beruntung. Yosua 1 ayat 9. Hata si paingot di si Mikhail Fanaris Raja Gutu. Berbahagialah orang yang lapar dan haus akan kebenaran, karena mereka akan dipuaskan. Matius 5 ayat 6. Hata si paingo di si Aldi Yosafat Hutapea. Sebab Tuhan itu baik, kasih setianya untuk selama-lamanya, dan kesetiaannya tetap turun-temurun. Mazmur 100 ayat 5. Jalohamu mapasu-pasu siat debata amatta dot sian anakna Tuhan Yesus Kristus do siaton di Purbadia. Sai didongani mahamu. Hata si paingo di si Kevanrik Manulang. Bersukacitalah dalam pengharapan, sabarlah dalam kesesakan, dan bertekunlah dalam doa. Roma 12 ayat 12. Hata si paingo di si Gabriel Nathan Simanungkalit. Hai saudara-saudara yang kukasihi, ingatlah hal ini. Setiap orang hendaklah cepat untuk mendengar, tetapi lambat untuk berkata-kata, dan juga lambat untuk marah. Yakobus 1 ayat 19. Hata si paingot di si Parhan Dwi Putra Simanjuntak. Takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan, tetapi orang bodoh menghina hikmat dan didikan. Hata si paingot di si Moses Pardamean Siahaan. Mudah-mudahan engkau berkenan akan ucapan mulutku dan renungan hatiku, ya Tuhan, gunung batuku dan penebusku. Mazmur 19 ayat 15. Hata si paingot di si Aril dan warta perlindungan si Hombing. Sebab itu, marilah kita dengan penuh keberanian menghampiri tahta kasih karunia, supaya kita menerima rahmat dan menemukan kasih karunia untuk mendapat pertolongan kita pada waktunya. Ibrani 4 ayat 16. Hata si paingot di si Johan Saud Christian Nadiak. Bumi penuh dengan kasih setiamu, ya Tuhan. Ajarkanlah ketetapan-ketetapanmu kepadaku. Mazmur 119 ayat 64. Hata si paingot di si Yefta Valencio Simanulang. Hati manusia memikir-mikirkan jalannya, tetapi Tuhanlah yang menentukan arah langkahnya. Amsal 16 ayat 9. Hata si paingot di si Brian William Tampu Bolon. Perhatikanlah orang yang tulus dan lihatlah kepada orang yang jujur, sebab pada orang yang suka damai akan ada masa depan. Mazmur 37 ayat 37. Hata si paingot di si
Rafael Christian Hutagalung, bersukacitalah senantiasa dalam Tuhan, sekali lagi kukatakan bersukacitalah. Filipi 4 ayat 4. Hata si paingo di si Daniel perlindungan sirait. Karena itu, perhatikanlah dengan seksama bagaimana kamu hidup. Jangan seperti orang bebal, tetapi seperti orang arif. Dan pergunakanlah waktu yang ada, karena hari-hari ini adalah jahat. Efesus 5 ayat 15 hingga 16. Hata si paingot di si Kate 7 Yesua sekian. Bagiku tidak ada sukacita yang lebih besar daripada mendengar bahwa anak-anakku hidup dalam kebenaran. 3 Yohanes 1 ayat 4. Hata si paingot di si Daniel Emmanuel Situmeang. Sebab padamu ada sumber hayat, di dalam terangmu kami melihat terang. Mazmur 36 ayat 10. Hata si paingot di si Mikhail si Hombing. Tetapi hendaklah engkau tetap berpegang pada kebenaran yang telah engkau terima dan engkau yakini, dengan selalu mengingat orang yang telah mengajarkannya kepadamu. 2 Timotius 3 ayat 14. Hata si paingot di si Joshua Munte. Tetapi waspadalah dan berhati-hatilah, supaya jangan engkau melupakan hal-hal yang dilihat oleh matamu sendiri itu, dan supaya jangan semuanya itu hilang dari ingatanmu seumur hidupmu. Beritahukanlah kepada anak-anakmu dan kepada cucu cicitmu semuanya itu. Ulangan 4 ayat 9. Hata si paingot di si Jonathan Faiz Simanjuntak. Setiap orang yang mendengar perkataanku ini dan melakukannya, ia sama dengan orang yang bijaksana yang mendirikan rumahnya di atas batu. Matius 7 ayat 24. Hata si paingot di si Jacqueline Parasian Simanjuntak. Siapa menaruh belas kasihan kepada orang yang lemah, memiutangi Tuhan yang akan membalas perbuatannya itu. Amsal 19 ayat 17. Hata si paingot di si Samuel Agape Siregar. Hal itu tidak berarti bahwa ada orang yang telah melihat Bapa. Hanya Dia yang datang dari Allah, Dialah yang telah melihat Bapa. Roma 12 ayat 15. Hata si paingot di si Daud Kristiano Nathanael Hutagalung. Demikianlah tinggal ketiga hal ini, yaitu iman, pengharapan, dan kasih. Dan yang paling besar diantaranya ialah kasih. 1 Korintus 13 ayat 13. Hata si paingot di si Yanseri Andrianto Tampugulun. Jadi janganlah malu bersaksi tentang Tuhan kita, dan janganlah malu karena aku, seorang hukuman karena Dia, melainkan ikutlah menderita bagi Injilnya oleh kekuatan Allah. 2 Timotius 1 ayat 8. Hata si paingot di si Rafli Naldi Firdaus si Hotang. Permulaan hikmat adalah takut akan Tuhan, dan mengenal yang Maha Kudus adalah pengertian. Amsal 9 ayat 10.
Hata si paingot di si Gabriel Armando. Berbahagialah orang yang murah hatinya, karena mereka akan beroleh kemurahan. Matius 5 ayat 7. Hata si paingot di si Christian Dillon Pilbert. Anak-anakku, waspadalah terhadap segala berhala. 1 Yohanes 5 ayat 21. Hata si paingot di si Renal Willy Fernando Siahaan. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa menuruti firmanku, ia tidak akan mengalami maut sampai selama-lamanya. Yohanes 8 ayat 51. Hata si paingot di si Pasu Tua Lubis. Jadi akhirnya saudara-saudara, semua yang benar, semua yang mulia, semua yang adil, semua yang suci, semua yang manis, semua yang sedap didengar, semua yang disebut kebajikan patut dipuji. Pikirkanlah semuanya itu. Filipi 4 ayat 8. Yosef. Hata si paingot di si Yosef Jonathan Prabowo Munte. Engkau harus takut akan Tuhan Allahmu. Kepada Dia haruslah beribadah, dan demi namanya haruslah engkau bersumpah. Ulangan 6 ayat 13. Hata si paingot di si Jeffrey Raymond Lamhot Manurung. Hai anakku, janganlah engkau menolak didikan Tuhan, dan janganlah engkau bosan akan peringatannya, karena Tuhan memberi ajaran kepada orang yang dikasihinya, seperti seorang ayah kepada anak yang disayanginya. Amsal 3 ayat 11 sampai 12. Hata si paingot di si Robi Fowler Manulang. Semua orang yang dipimpin Roh Allah adalah anak Allah. Roma 8 ayat 14. Hata si paingot di si Felix Donovan Panggabian. Dan janganlah membalas kejahatan dengan kejahatan, atau caci maki dengan caci maki, tetapi sebaliknya hendaklah kamu memberkati, karena itulah kamu dipanggil, yaitu untuk memperoleh berkat. Matius 5 ayat 9. Hata si paingot di si Hari Abrianto Larson Nababan. Tuhan itu kekuatanku dan mazmurku, Ia telah menjadi keselamatanku. Mazmur 118 ayat 14. Hata si paingot di si Daniel Hartman Sitorus. Rendahkanlah dirimu di hadapan Tuhan, dan Ia akan meninggikan kamu. Yakobus 4 ayat 10. Hata si paingot di si Yuda Sabta Adidaya Segian. Sesungguhnya aku menyertai engkau, dan aku akan melindungi engkau kemanapun engkau pergi, dan aku akan membawa engkau kembali ke negeri ini. Sebab aku tidak akan meninggalkan engkau, melainkan tetap melakukan apa yang kujanjikan kepadamu. Kejadian 28 ayat 15. Hata si paingot di si Rilian Fauzi Hutasoid. Dan apa saja yang kamu minta dalam doa dengan penuh kepercayaan, kamu akan menerimanya. Matius 21 ayat 22. Hata si paingot di si Timothy Jizrel Misael Tumanggor. Sebab Allah memberikan kepada kita bukan roh ketakutan, melainkan roh yang membangkitkan kekuatan,
kasih dan ketertiban. 2 Timotius 1 ayat 7. Hata si paengo di si Andre Christian Manurung. Sebab itu dengan yakin kita dapat berkata, Tuhan adalah penolongku. Aku tidak akan takut. Apakah yang dapat dilakukan manusia terhadap aku? Ibrani 13 ayat 6. Hata si paengok di sisintong bonatama pangaribuan. Takut kepada orang mendatangkan cerat, tetapi siapa percaya kepada Tuhan dilindungi. Amsal 29 ayat 25. Jalong mapasu-pasu siya di bata amata dot siya anak na Tuhan Yesus Kristus do siya to di purbadia. Saya didongani maho maralohon na siya na jati. Jala di parbugoy maho patupahon nasa naligyan. Amen. Hamu akan naung pinar hamaul ni dibata nunga gabe donga sahuria jala donga sapanganak kamu mangatop perbadanan na badiai na arga situtudo hamu ditobus unang ului hamu bedosa do sibolis ramotan ni dibata do hamu maraloho pangakoi asal matoktong roh hamu na tuibana jala tugihonon na do hamu masuk tuhara jaon banua gitjangi martang yang mahita Alea manami na di banua gitjang asima roham dinasida akka na pinasahat nuaik tuho. Sai ramoti manasida marhite-hite tod di perbadia. Sai pahot manasida di bagasa badan naung niulon nasida naking. Sai parbadiai manasida di bagasa katam. Asa tarida haporsion nasida tujuluanon. Marhite-hite parange nadenggan. Amin. Taparade marohatta nang atau pinasaha mati kitu pangajari. Dihita saluhuna dihamuna amanami do inanami di bagasan partikianon tongma hupa botohon hami sudi aka pengajar taringo tu namasa tunasida namar guru malua kurang lebih 1 tahun di Huriata jala hami sudi pengajar sudi pangulan agok tiki sahak tu naborngin pukul 20 sada 30 merumuskan do menyimpulkan aka napatut sipasaha tu nasida ala memang kita melihat keaktifan mereka di dalam pembelajaran sekaligus juga bagaimana mereka ikut turut serta di dalam ujian lisan dan juga ujian tulisan. Karena itu pada kesempatan ini kami akan menyampaikan pengumuman murid terbaik dan murid terrajin, yang mana kedua hal ini dilihat dari
bukan hanya hasil lembar jawaban kertas, bukan hanya dalam hasil jawaban ujian lisan atau wawancara, tapi juga mengikut sertakan keaktifan komunikasi saat mengajar di kelas, keaktifan memberikan argumen pendapat di kelas, dan juga kehadiran dalam selama mengikuti proses belajar CD ini. Untuk itu kami akan panggilkan beberapa nama ke depan, yang mana ini bukan juga untuk melihat sesuatu hal yang lebih daripada yang lain, tetapi hal yang baik itu patut untuk kita berikan apresiasi dan juga cenderamata dari gereja yang disampaikan Amang Pendeta Resort kita nanti. Kami akan memanggilkan ke depan dimulai dari keaktifan menguasai pelajaran dan kerajinan. 2 orang kami undang maju ke depan, langsung berdiri menghadap ke jemaat. Yaitu yang pertama Krisya Panjaitan. Mana orangnya? Berdiri maju ke depan. Yang kedua Daniel Perlindungan Sirait. Mana? Maju ke depan. Ya. Selanjutnya perguru terbaik dari akumulasi semua penilaian nomor 1 sampai 6. Kami panggilkan dari yang ke-6. Yang ke-6 Angelina Wahyuni Selva Tambunan. Maju ke depan. Di sebelah sini. Ya. Kelima Kate Seven Yesua Segian. Keempat Sola Fide Hutauruk. Ketiga Valencia Lanokia Tamba. Kedua Arta Christine Meluria Manalu. Dan yang pertama Daniel Emmanuel Situmeang. Kami persilakan kepada pengajar dan hal ini langsung kepada Amang Pendeta Resort untuk menyampaikan hadiah kepada anak-anak kita yang ada di depan ini. Silakan dibantu Inang Biwilfro dan juga Inang Diakones. Dan seusai ini kita akan mendengarkan juga ucapan terima kasih. Manduk Hatta ucapan terima kasih singkat saja ya. Nanti dari anak laki-laki Daniel Situmeang, dari anak perempuan Valencia Tamba, dari mewakili orang tua Bapak Dr. Romer Simanung Khalid ya. Saya salah tulis, saya kira tadi sudah Sintua di sini, rupanya belum. Ya. Habis penyerahan hadiah ini.
boleh berfoto bersama. Setelah diserahkan berfoto bersama Amang Pendeta. Kami persilakan adik-adik kami untuk kembali ke tempat duduknya masing-masing. Kita akan dengarkan sambutan terima kasih selama berlangsungnya pelajaran ini selama 1 tahun dari anak pelajar Siti. Kami undang adik kami Daniel Sitomeang mewakili pria dan perempuan mewakili Valencia Tamba. Dipersilakan. Shalom, Horas Madita Salut. Pertama-tama yang saya hormati Amang Pendeta Rasot, Amang Pendeta Manalu, Amang Pendeta Togatorop, Inang Bibelfro Boru Sinaga, Inang Diakones Boru Silitonga, Amaina Parhalado seluruhnya, para orang tua yang saya kasihi, para jemaat yang hadir di sini, dan terkhususnya yang saya banggakan, Parguru Malua tahun ajaran 2022-2023, kawan-kawan seperjuangan. Pertama-tama kita ucapkan puji syukur kita kepada Tuhan dan Juru Selamat kita, Tuhan Yesus Kristus, karena atas berkatnya kita dapat bersekutu di tempat ini, beribadah dan memuji memuliakan namanya dalam keadaan sehat dan bersukacita. Di hari yang bersejarah ini kami ingin menyampaikan kesan dan pesan sebentar bahwa selama pembelajaran Malua kami selama setahun ini pastinya banyak hal yang terjadi, baik itu susah ataupun senang, canda tawa ataupun kekhawatiran. Senangnya adalah di mana kami dapat bersama-sama belajar dan menemukan hal-hal baru tentang bukan hanya gereja secara umum, tetapi juga khususnya gereja ini, gereja HKBP, di mana yang kami baru tahu pada saat Parguru Malua ini. Tetapi susahnya juga pada saat kami harus mengerti tentang hal-hal kompleks seperti keteritunggalan Allah dan juga pastinya menghafal Hatha Haporseaon. Tetapi kami yakin bahwa pembelajaran itu semua dilakukan untuk mendewasakan kami, bukan secara jasmani tetapi secara rohani. Dan juga kami percaya bahwa apa yang kami pelajari saat ini merupakan suatu pendewasaan bagi kami semua dan pelajaran yang lebih berarti dari pelajaran apapun yang kami bisa dapatkan, baik itu di sekolah, kuliah ataupun pekerjaan kami. Maka dari itu kami terima kasih kepada para pengajar Parguru Malua kami yang mengajarnya dengan sangat giat dan tekun terhadap kami, Amang Togatorop, Inang Bibelfro, Inang Diakones, Amang Calon Pendeta juga. Kami sangat berterima kasih atas pengajarannya. Kami berharap bahwa kami bisa menjadi lebih baik lagi ke depannya dan menjadi pribadi yang baru seterusnya. Kami juga ingin berterima kasih kepada orang tua kami yang sudah membesarkan kami sejak kecil sampai pada saat ini, yang orang yang pertama yang memperkenalkan kami terhadap Tuhan pada gereja ini. Kami tahu kami anak-anak yang tidak sempurna, kami tahu kami banyak melakukan kesalahan, maka dari itu maafkanlah kami kesalahan kami dan doakanlah kami untuk menjadi orang-orang yang lebih baik lagi ke depannya. Untuk para guru Malua, teman-teman seperjuangan, saya juga ingin mengatakan bahwa ketika kita menyaksikan iman secara simbolis, itu juga mengatakan bahwa kita mulai bertekad untuk memikul salib kita masing-masing. Akan banyak tantangan dan godaan yang dunia ini sediakan bagi kita,
Tetapi yakinlah bahwa di peperangan kita itu Tuhanlah gada dan tongkat kita, Tuhanlah pedang dan perisai kita, dan Dia akan selalu bersama-sama dengan kita, menantikan kita untuk memberikan kita kemenangan. Itu sepatah kata dari saya. Mohon maaf jika ada salah dan yang disengaja ataupun tidak disengaja. Saya berikan waktu dan tempat pada kawan saya Valencia Tambah. Shalom untuk kita semua. Horas Samanginang. Pertama-tama yang saya hormati Amang dan Inang Parhalado, teman-teman dan Amang Inang orang tua Parguru Malua. Di sini saya ingin mengucapkan puji dan syukur kepada Tuhan atas kesempatan yang boleh diberikan kepada saya di depan ini untuk mengucapkan sepatah dua kata. Dan saya mengucap syukur kepada Tuhan juga kita masih boleh diberi kesempatan untuk berkumpul dan lepas CD di gereja ini. Yang pertama-tama saya mengucapkan terima kasih banyak untuk kepada pelajar, kepada para pengajar Parguru Malua atas waktunya yang sudah diluangkan, tenaganya. Saya mengucapkan terima kasih banyak dan juga mewakili teman-teman semuanya. Kiranya semua yang telah diberikan dapat dibalas dengan lebih lagi daripada Tuhan. Untuk teman-teman Parguru Malua, saya juga berharap untuk teman-teman kita sudah belajar kurang lebih dari setahun. Kiranya apa yang dipelajari boleh sama-sama kita terapkan di dalam kehidupan kita, semakin menjadi pribadi yang lebih baik lagi dan menguatkan iman kita kepada Tuhan. Untuk Amang dan Inang orang tua, saya juga mengucapkan terima kasih banyak atas tuntunannya yang sudah membesarkan kami, yang sudah menuntun kami menjadi pribadi yang lebih baik lagi. Kami mohon maaf kepada para pengajar CD jikalau saat kami belajar banyak kesalahan yang kami perbuat, mungkin kami sering melawan, tidak mengerjakan tugas. Kiranya Amang dan Inang boleh memaafkan setiap kesalahan yang kami perbuat. Mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Kami persilakan adik kami kembali duduk. Ya, mulai tema dinasida. Jalan Aparpudi, Siana Toras, Amang Dr. Romer. Silakan Amang. Shalom, Horas Madihita Saluhuna, na pinar sangapan, Amang Uluan Nihuria, Amang Pandita Manalu, Amang Pandita Togatorop, Inang Bibel Pro, do sudi Amang Inang Parhalo Nagok Tiki di HKBP Batam, na perjulo sahali mulai temata pasahat tutu hatta perdenggam basai, siala asirot holong ni rohana, boy papungi hita di sadarion. Ima dinamak kelason dihana naik ni Tuhata Tuhan Yesus Kristus sekaligus makalason lepas di manang maluani iana kota di garejata di Sadarion satabi matu amanginang orang tua ni anak kota ala mewakili au ditunjuk nang sahata mahita mungkin di hatata di Sadarion na perjolo sahali tu ya anak nami kepada anak-anak kami ucapkan selamat untuk lepas CD yang telah kalian angkat pada hari ini. Semoga apa yang kalian lakukan hari ini akan menjadi materai di hati kalian, bahwa jalan yang kalian ikuti dari sini ke depan adalah jalan yang memikul salib. Seperti tadi juga disampaikan oleh Hamang Pendeta bahwa ini bukan berarti bukan masalah kalian lepas dari dosa, tanggungan dosa orang tua, tapi ini adalah materai terakhir yang kami sematkan ke dalam hati kalian. Jalan yang akan kalian ikuti ke depan adalah jalan mengikut Kristus. Tidak mudah, tidak gampang, tetapi di belakang itu semua adalah kebahagiaan. Semoga ini juga menjadi bekal untuk kalian ke depan dan bekal yang akan kalian bawa untuk hidup kalian semua. Tuhamu amang nang inang nami terluoi ma Tuhamu pangajari ni ianak kon nami Amang Pandita Resort, Amang Pandita Togatorop, Inang Bibel Pro, Inang Diakonis, Inang calon pendeta dohot tu hamu sudi amang inang nami Pangulan Nagok Tiki.
Siak kami na tua-tua ni anak ponta di sadarion mandok maulate nasa belga-belga namang inang tuhamu siala halo jauh muna dohot tiki naung dilek kamu di nalaho mangajara-jari anak pon nami setiap minggu di namar guru malua sahatu sadarion di jakok kamu dotong di arah kamu lau pasahaton ima peluahon nasida siak kukungan dia pala sadarion nangadong hata na asing amang inang nabuhi pasahaton nami tuhamu sian hata mauliate sayang gia ma Tuhan na mangaraw matihamu sa luhu na terlumobi di pelayanan di hanguluan siapa hari di kesehatan doa sudi di keluarga muna saya diramoti Tuhata dilian ganjang di umur jala di pasu-pasu Tuhan sudi perbueni tangga muna tujuh luan nerion sayang gia matutu Tuhata nama masuhan mamu jala Tuhata nama masuk-masuk huriata asa anggiat huriaton lam tubelgana lam turiburna terlumubima diana kota nalau lepas sidi manang walua. Kami yakin dan percaya ke depan akan semakin banyak yang akan lepas sidi dari gereja ini, karena pada saat ini mungkin usia-usia anak kita yang akan lepas sidi akan banyak sekali. Sehingga mari pargugui Tuhan hamu amanginang inamang ulahon sudi ulahon di uriaon jala diramoti hamu di bagasan las niroha. Dang pola ganjang hatan nabui pasahaton nami tuhamu amanginang sahalinai mauliate madihamu mauliate madihita mauliate madituhata horas madihita saluhutna butima. Taparadi marohata laho madohoti ulaun nabadia merede mahita san nomor 152 ayat sada. Dameni di batana sumurung sian salut roha ima mangaramoti ati-ati muna dohot roha muna marhite-hite Kristus Yesus martangi yang mahita ali Tuhan di bata para sirohana sumurung amanamina di banua kijang asiroham topot mahamina pungudison adorakku pangakami no perbadanan nabadiai leho matot di purbadia tugan upami asa ditubuhon hapor siaun na mangulu di hami asa pos situturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop kami pergugui mahami macuadahod diri nami asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuh kaporsiaun na mangului saitaiti rohanami asa lambalungok kami tubanua gidjang asa say masihol kami paimaimahon haroro ni Tuhan Yesus amin. Kita akan pinarhamaul ni debata kita sakap nuaing mangat to perpadanan nabadiai ibahenita tibang ma jumulu manang natau hita marulaw nabadia asa unak kona manangisi siyak kitaon ay holan na udu roha jalan na malasoli rohana alani pabahinan na nasoture jalan na manopoti dosa na jalan na porsia di hasesan ni dosa na pinatupa ni Tuhan Yesus ido na tau mangat to perpadanan nabadiai
alayak kana dohot marulaw na badia unang bediuloy si bolis unang bedi dak dati merdosa tupadaw hamuma rohamuna siani tunggo tapok kamuma hosom dohot lateni roha alay paingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus naung mate jalanang mula mangulu humokop pamo asa tau hamu mangatton parpadanan na badiay di bahini tatak kasih majolo rohat tabi jala alusi hamuma suku-cukunon jongjong mahita saluuna di parhatutu rohamdo halak pardosa hosyak katutubum dot alani pangalausim dipati ni dibata molo di parhatutu roham dokma holo namarsak doroham alani dosa mi jala di pangi doroham neng malua hon waik siat dosam molo songoni roham dokma holo di parhatutu roham do nang ro Tuhan Yesus Kristus tu tano panguluho pardosa ibana nang mate do mula manguluhu makoppo mamorsat jala manesa dosam molo songoni di parhatutu roham dokma holo olo doho manggota posya roham lateni roha dohot hosom ni roha akup ni olo doho mardengga doho talak na mangarsaki ho jala na olo doho manesa dosa ni dongam musongon na pinangido ni roham sesaun ni dibata sudi dosam molo songon ni roham dok ma olo atok tapauduk be marohatta jala tatopoti masudi dosatta ihutok kamu matang yang di bagasan rohamu nabi ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa godang dohami ay jot tulau sihami patikmo tama doho na hami nuaing doho sugut molo balot conomu tuhami hobar tu pabahenan nami i alayala ni godang ni asi doho tolong ni roham doho ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehommu humokko pami ala ni iu ben na huppami mangido tuho asima roham dihami say jalo mahami say sesa masudi dosa nami jalale hotod di parbadia tu hami asa margogo hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham saliling di tano odo pe hami amin atok kamu akan manopoti dosa muna jalana mawas diasi ni roha ni dibata say sahat matuhamu na hinaporsya amuna mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu pos marohamuna nunga sesa saluhut dosa muna marhite-hite goar ni dibata ama dohot anak dohot tod di porbadia amin alia manami na di banua gijak say pinurbadia magwarmu say roma harajaumu say saut malomo ni roham di banua tongosongon na di banua gijang lehon matu hami sadari okang oluas siapare sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami una kami togihot tu pangujunan palua mahami siap pangago ai horo napuna harajaon dohot hagugoon rodi hasangapon salileng nileleng na amen hudul mahamu Meredehitasan nomor 153 ayat sada. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa-gusagu borngin neu jutar jehe bana didok ma mauliate dungi di ponggoli me di parleho motok kasisian na huhu ma didok
Jalo hamuma jala pangamma dagi kurina neleho tuhamatean homokopamu. Bahai kamu masongoni bahen parningotamuna diahu. Jala duksun na sida mangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate didok ma tunasida. Jalo hamuma jala sudi hamanginup siani. Ia panginumanon padan nai baru mau merhiti-hiti mudarhu. Nani usehon humok kopamu bahen hasesaan ni dosa. Sai bahe kamu masongoni bahen parningotamuna diahu. Atong Roma hamu nunga rade sude ida jaladai hamuma denggabasa ni jahuba.
Sai sol ho
Barede mahita san nomor 435 ayat saya adalah congsong mahita. Tuhan dewata ale to dikku jalan asarohakku di bagasan memuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan dewata ale to dikku jalaunak tu kalupaho dengan nibasana sudena. Ibana do manesa dusap sudena. Jala ibana pamalu makasahi mu sudena. Ibana paluahon hosam siak kamagua jala dilehot tuho dingga basa do tasini roha. Para si roha jala perdingga basa do Tuhan dewata. Lebat terimas jala para siroha godang dang dibahit tuhita nahobar tu dosatta jala dang dibalot cot tuhita nahobar tu hajahatotta songo nasini rohani ama tu akka anak konna do asini rohani Tuhan debata diakka nama kabiari ibana nunga takkas di patuduhod debata holong ni rohani tuhita dinamate Kristus humokop pita uju pardosa do pehita atong dalam malua mahita no eksyari masna dungga be parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibaheni sai pujion ni pamangakku dohot rohakku dohot nasa pabahenakku do Tuhan debata ola nion rodi saleleng ni lelengna amen tatangyak ko mapiliatta ali debata amanami na di banua gijang hodo haroruan ni saluhut silehon-lehon na denggadot na saulibasa na maulutus kupasatami masyan na nilihom itu hami pilihan nami tuho sejalo megebi wap na hutcus di julong pasu-pasu mejala ramot ya sahu parhasyak kami pilihan opati bulhon harajaumo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hudad hami godang ni silehon-lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale Tuhan Yesus Kristus nang manaik tu banua gijang nahudul di siamun ni debata hasangapod dot hamuliaw madiho rodi sa leleng-leleng na marlas ni roha do hami nuay ngalanong monak ko jala di pabakit to ho gabi raja di atas ni saluhut halongangad do sude dalam mi ay di patutoru ho do dirim tutoru ni saluhut alay gabi tumibbo ho siya sude jala maruli goar asa lopit saluhut ulun itot lau marsoba tuho jalaganu pamangan marhatopotton hodo Tuhan mau liate marohanami tuho ala naung diukapo dala tuban wagijang gabi situan ni malipo namangodi ho kami tu di bata say pasu-pasu mahuriam na maringana dope di hasiang anon pay mamarpungu hami tu labungmu say pasaut mabagabagam tu akasuruammu lehot tu nasida sahala dot hagogo siya banua gijang
asa marmulia guaramu di portibion. Saya jari maka partohona di huriam, asa ho partulomo ni roha maka aturan, pamicangon, doho panugun-nugun na ni aturhon na sida di huriam. Sai gonggomi jala paretai ma huriam di sadok tanoon, asalam rarat jala mona kuriami. Lehon hapistara siap banua gicak tua kaidu nami, tua kapadita, guru doho takasitua, asalam maraturan huriam di tanoon. Sai pajongjok karajaumu di bagasan rohanami, asamar hiras ni rohami mangoloi doho mangihut toko, pahot ma harohanami tuho, asa huwa tidak ko kami mangolu manang mati pehami hodo Tuhan nami. Sai paian mahatam doho dame di huriam, asa huingot tami dada hasiang anoninganan nami, alai di banua gijang di labung mido, seramoti mana manggonggomi hami, doho raja, doho suruan na pinabakina, lehot tu nasida hapistara siap banua gijang, dohot uduk ni roha, asa dohot nasida mangoloi paretam, pasu-pasu masa luhut parpunguan ni halak Kristen, sai homa dongan nasida jumpa marpungu di gereja, di parsikolaan, nakpe di bagas nabe, sai lam lokangi sian hami dosa doho sudena pasoratok kami di hasiang anon, asalam malungu kami, paimahon harorom, mangalap pami tulabung ni amai. Amin aliaman amin na di banua gijak sai pinurbadia magwarmu, sero maharajaumu, sesaut malumani roham di banu tongosong na di banua gijang, leho matu hami sadari okang ulua siapare, sesama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami togi hotu pangujunan, pelua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho, di dopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor homma damena tutotim. Iya, Naparpudi kami minta semua adik-adik kami pelajar sidi maju ke depan untuk foto bersama, ya, foto bersama dengan para pengajar. Tolong tempat duduk ditaruh 4 di depan. Nggak usah. Ayo, kami minta fotografer supaya diatur foto bersama, ya. Oh, yang bersama orang tua belum selesai semua, nanti diselesaikan. Yang belum selesai, ya, sambil pulang. Ayo.